Tolong, tolong Upin. Ayo teman-teman kita bantu mengembalikan kepala Upin dengan sihir. Apakah kamu sudah siap? Wah, masih salah teman-teman. Ayo kita coba lagi. WK, masih belum tepat teman-teman. Ayo jangan menyerah, kita coba lagi. Hahaha, ternyata belum benar juga ya teman-teman. Ayo semangat, jangan kendor, mari kita coba sekali lagi. Oh my god, even though they're from, oh my god. Hai Upin, ini, kepala kamu. Hore, akhirnya kepala Upin kembali lagi ya teman-teman. Bagaimana? Seru kan teman-teman? Jangan lupa ya untuk like, komen dan subscribe. Sampai jumpa lagi ya teman-teman, di video selanjutnya.